Цыкаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл уыди тӕрхондоны радон ӕмбырд. Абон фӕткмӕ гӕсгӕ кастысты уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытӕм. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй уыцы куыст кодтой, уый размӕ цы ӕмбырд уыд, уым дӕр. Ӕркастысты уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджыты 16 хаймӕ. Абон та ныхас кодтой ӕвддӕсӕм хайыл. Федтой, азымджын кӕй кӕнынц, уыдон ӕвдисӕндартӕ ӕмӕ медицинон гӕххӕттытӕ. Уыимӕ ма ӕркастысты Датиты Сослан, Ситохаты Сослан ӕмӕ Шота Майсурадзейы куыстӕй рафыстытӕм. Ӕмбырды архайджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, азымджынтӕ куысты домӕнтӕ куыд хъуамӕ ӕххӕст кодтаиккой, уый. Уголовон хъуыддагмӕ ӕркаст цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Тӕрхонгӕнӕг йӕ хъус дары ӕрмӕджытӕм. Абон бакастысты аххосджын сӕ куысты цы домӕнтӕ нысангонд ис, уыдон. Фылдӕр рӕстӕг бахъӕудзӕн видеоцӕстдарӕн камерӕтӕм ӕркӕсынӕн. Сты цыппар, истой 24 сахаты. Цыдӕриддӕр дзы ис, уымӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕркӕсӕм.